Hello, tuni phat ni hin Major Sermon jouvin Thadou Cultural Festival, Hun Festival hung nei toh kilhon a, chungchang thu a, Hun Festival chungchang thu a thudoh einei na hi. Achaina chan ana ngai jiuvo, viewers ho kakihoulimna hon hi. Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tunia ihin houlimpi diu hile, nungah Vasi Jolneng ahin. Amasan Vasi Lhouvum akiti le, nalmo kasan na. Vasi kitia Lhouvum ahi sangin, maban jongle, koi koi ham toh hung kichen ahile, Haokip jong hung hithei. Kipgen jong hung hithei, ahiloule Haokip la tel ngo ho jong hung mo hithei hijeh chun. Tunia kipat a hi mipi jousen ina het diu, Vasi hi Lhouvum ho ahitapon, Vasi Jolneng ahitai. Ama hi gamsung jouse, eimite chenna jouse a, ahelou koima umlou na, Assam, Manipur, Nagaland, Mizoram, hoilai lai jongle ahelou umlou hijeh chun. Vasi Jolneng, bracket a hi Moltinchan na. Moltinchan tia min ipe diu tin. Kipa ume Va, nang toh kihou thei ding a um jin. Hung kakipah e. Jani la dunga na status kahin vet le, government natohna khat eikipe tai ti hin, koiham khat a konin letter khat namun hiche hu iti dan ham? Hilou na. Government na chu hina hi va chu job mo khu government service tho khu hilou chu. Army officer khat hina Delhi a natong ho khat hin. Eikhohsah eingailu mi ni hi a, ama chun eina seipeh hi a na. Hiche nabol ahile, nakhithil ho, von nakhui jongle amahon lah ding u, sum jong, loan jong nalah thei, nalah ahi ahile, nasah lel le, sah ni napeh kit diu jel nga nahilou na. Kangailut jeh a chu, mi jousen nahet jeh a kithopi nom jeh a chu, kahin boipi got nahin, amin chu kaga haimil ve toh. NDEIFT ta, PT ta, chu a na. Ta kei jong chu ipi hile, lekha in thot ning kating, speed post a hung lhun teng ve in lang nathanop nabol in, ken kasei mana nabol dong kadei pon, nangma tin mu in lang na, ache dan ho chu ti nga hile. Bol in kakithopi de tia hu na. Eisei hi chu. Lekha helou, lekha sim sang lou hon nong, lekha sim sang lou hon nong, abol thei he ti ahi a. Aumdan hi guhthim thim cha hin deichat hidem? Hilou, hilou, chilang sang chu hilou. Guhthim thim in kahin lungset nin, napul kana dou jing jing in, kana sei ngam ji poi nakoma kalungsetna cheng ho jouse ti khat na chu. Ahile Va, tulai hi, ipi ti ham, nahung viral che che na, koi koi ham toh nahung ki compare ji na, abang kom le, koi toh kahoi jo vam, adu da ti hon, ita nahin bol ji, tulai nang le nang jong hi, ipi ti ham fashion nahin ha bol thim dan ham? Kabol di, ita tia kabol ji mong chu la ken. Kahin ve le ken hi kalungthim, kalung ahung mol lulu jeng tan na, nang hi vet nom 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 in tulai hi, nahung kichei le, as, va re. Lamjathang jong chu mo lungmon tapon te, san te la hin na. Ahile, tuni nahung kivon dan hi ahung chom thim in na. Tua nakhiba hi nangin nakibol ham? Nakivon dan hi nang le nang halkhat mipite het dingin explain hin bol temo. Ipi pen chu, tua kakhi oi le, keiho Thadou khi, Saipikhup khi, kei thil ji ho chu la. Thadou khi hi, kasangkhol hi Ponmangvom sangkhol. Ya ta. Tua nakhi o pa khu na, nangin nakisem ham? Saipikhup khi. Ijat na najo ji? He, gamdang a kajo teng le 3000, keiho gam a 2500, Israel ho, Singapore lang hon jong ang kajo ji a na, lhung gam ta tu ahi, hung lhung ta hin ti sau sau. Aman ijat hi a, athot man a ijat tobang nasen ji ham? India sunga kajo teng le thot man kala lou pi, gamdang hon sei teng thot man hin kipe ngap cha leu bou kahin thot the kati ji. Normal a kathot na hile Dimapur a kona Israel ho, Singapore ho, 1000 val val lut ji ana. Speed post a chu 2000 val lut di a. Normal a kathot ji hi vanga, hapta khat val jou le ahung lhung ta hin ti ji u chu. Eidoh ji uva normal a nathot da, speed a nathot da eiti ji uva. Normal kati ji foreign lang hi teng le na hi vanga lhung vah ji tho tho va chu. Lhung gei di di lou pi. Ahile, tu chung hi na. Tu chung hi Thadou te hi nakhu veng vung uvin na, Manipur hijongle, Assam lang hijongle, Hun Festival man di kiti hi na. Nangho lang ho ipi, itobang togon nanei uvam? Program ipi ti man di dan a nabol uvam? Keiho hi, kholang ho hi, Mahur khomun nom a man ding a gon uva na. Karbi Anglong to NC Hills a Thadou te man khop di ti uvin tin. Kho jong a kho kho a lamna ho jong ape uva. Ti dinga chu kakigot mai mai u chu. Nang le ipi a napan am? Ipi a kapang poi, kei ipi a kapan den angai. Imacha kilou. Chief guest a koi nakoi u na? Koi nakou u? I kha, Dima Hasao lang ho lamkai hon agon diu ya na, kaga haimil ta chu hin tahdoh uvin tin, laiya logo a kikoi pa chu hi ve ta Dimasa pa chu. I council a khu, i Dimasa a khu lamkai len khat hin ahi ta. Ahile tuchung Hun Festival na mi tam ding ana ginchat nam? Keiho lang vang hi tam nante kati tuchung pa hi, ningkum a ti a le thingnoi hon nong gi uva teng Guwahati hi la jot ha a na. Ningkum a che thei lou mi tam ahi chu, che nom tah tah te le, kigo tam tah jong gihna mu phat uva chu khu ngai, che thei, che ngam talou a tam tah mai a na. Ta che mi khopi a um di jeh a chu, i ningkum a ho ngaina, Guwahati ho ngaina vang ha tam a tam inte kei ginchat dan a. Tumasa in nakihouna chu ahung viral in na va, nang hi la nasah teng le, na la sah chun mi lungthim atong kha mama jeng in na. Ahile hiche, abanin mi tamtah in jong na dialogue te na, background le underground nati ho, na, ti ho chu min ha, ahin ha man pan tan. Nang apna hi mi tamtah in thil tamtah jong ahin jil doh ji hin na. Nang het dol in hiche Hun Festival kiti hi iti hung kipan a, ipi avetsah ham? Hun Festival hi na, kei ga het dol a chu, muchi, chivo phat lai a chu, phattheina kisan tabang a kibol ahi in na. Ateng a hile, ti chu hi jing in, ateng a le mi tampi in Hun Festival hi, teng a, a kang a kithoi na. I a kang a kithoi gamtin ho tu Pathen ho tu kituh poi tin demna nasatah in thil ho gamtin ti hin na, ei sei uvin Thadou te ahi na, ti chun ei sei uvin. I, kei ga het dan, kei ga het dol a vang chu hiche a kang hi, Hindu a kang kithoi toh kibang pon na, keiho bol pa hi, kati na chu, i festival ni a chu, i pu i pa chonna ho kitho ahin na. I pu i pa chon kitho ni a chu, i pu i pa chu la Pathen hing ho ni lou va. I tua, i ho bang hin Christian Pathen ho um tan kitho le jou kit ta chu, pu i pa chon tho na um ta lou chu. A kang a chu, a kithoi mong mong kila jing len la a kithoi di kiho mong mong din ta chu, Pathen in nong, a kitho thu cha hai pon na, eiho nong film tho teng val ni phatah tah in nong gunda i pang uvin na. Drama mi jong i that uvin, mi jong mi suse nong pang uvin chong Pathen in ahai poi acting kibol chu na. Chu chu ko hin teng a le, ka sei nom kit khat chu ahile, tua, a kang a kithoi pa se dem dem ji pau hi na. Keiho het dan a chu hile, Thadou Chronicle lekhabu a khu sim a hile, i Samaria a kona hung galjam kit in na. Hiche chu hung tang pa le le va China a khu na, hung tang pa va China a khu ti le. China chu i nam min nong hi Manmasi ni kiti ahin na. I tulai a hung ling kiho ti nga le. Manmasi chate ka damna ve ti them ho in na. Asei ji uvin. Hile, chulai a chun, eiho hi sei ma Israel man na si chulai ji uvin i custom ho kibang soh kei in, mi upa nong go lo, pute chanu nong kipui na, hiti chu i kihi soh kei in, i pute chanu nong kipui ti chu i kihi soh kei in, i pute chanu kipui mi upa nong go lo, dang tamtah hong, kilo soh kei in, ji a chu, i, ni het chu Israel te chu, chonset thoidam ding a chu, kelngoi kangset khu na, kelngoi kangset khu, i, kilhaina a, choi ji u chu, tha va na. Ka thisan soh va kilhaina aman ji u chu hile. China ahung tan nau sot phat na chu kelngoi kangset chu ha phat na chu hial a chu a kang na man u hin na. Hiche hi hethem lou jeh uva Hindu ho gamtin lai ho ta te u hin. Eiho Hindu ho ta ji kibol hi kimat na um poi a kang, kilhaina aman ho chu Hindu ho na bol ho ta khun chi kito na um poi ti a kimat na um poi chi hi. Sei banga Israel te chu kelngoi masang lai golui lai khang a chu chonset thoidam na a chu gan thisan soh va kelngoi kangset kilhaina na man ji u. China gam a hung galjam nau so, a sot phat na, ha phat na, chi khel a chi na man u hin na. I ta Pathen thu ta jo hoi ta gel kitu jo ahi. Amaho chun ta dem dem hon he gil lou ji va ta sei hi ta ka sei nom. Va ton thu sei hoi na le na. Chu, che vetsahna chu ka sei kit nom chu. Ipi jeh a Pathen in chu khu na bol ham ti ahile. Pakai Jesu kelngoi nou tabang a nolna bei ho chu, amite chonsetna, Eden chonsetna mo lhatdoh dinga hung vetsahna Israel te chu hu na pe hi Pathen in. Hiche chu, hiche chonna chu kimang ahi bou e. Va tua na thusei ho hi nang le nang na kiginchat tho am? Ipi chu a? Tua na thusei ho hi adih ahi mong e ti na ginchat tho am? I adih mong mong a ka het jeh a ka sei ken. 100%. China i na um lai u jong film a na vet ham ahilou le, hitia mi sei dan a nan het tho ham? Hita chu sim ho ka jil doh ho a kona. Tia le tulai PhD doctorate ho nong sim tho nge nu chu la kun ata ata ka mu de o. Sim tho nge nu chu la. Amasa in kihouna chun school ka mu poi, achung bou ka mu, anoi ka lut kha poi na tin. Ale Thadou Chronicles ti ho na hin sei kit in lekha na sim ji tho dan ham? School chu kai hi jong le hen, outside a chu lekhabu tamtah sim nom le hetna thei tamtah ma chu la chu, chu kisim ahi chu. Ahile khangthu hin het tu mama jeng, na het dan khat hin dong leng na. Thadou chate la, Thalhun kiti pa hin, ji khat ahin nei in, ajinu toh chun, hiti tia hung um lai tah in, thilsoh khat hung um in, ajinu chu ahung thi tan, ama jong mun chom khat a gajam mang in, agajamna chun, jitha khat ahin nei in, na. Ajitha chate chu Haokip le Kipgen ahi, ti khat hi ken jong British te lekha suna kana sim in na. Adih adih lou vang chu kahe pon. British te lekha suna um nai san hi ve ta chu. Um chu, um chu. Notes on the Thadou Kuki, William Shaw kiti na. Ama jina pana kana sim ahin na. Hichi nangin nahet dan a chu ipi tham nang het dan hi. PhD te, PhD nahin na. Kei het dan a chu na. I kha, tia kahet chu. I Sehtha in, i Thadou hin na. Thadou chilhah chu, i tua kasei dinga Thadou chilhah ho chu, Sitlhou, Lhouvum, Singson, Singsit, Haokip, Kipgen, Chongloi, Hangsing na. I Chongloi, Hangsing kiti ho. Sehtha chun Thadou, Thadou ngel ta Guite ana hin hi na, kei het dan a chu na. Guite alen pen, ti chu Jaocha na, jipi toh cha helou, Doungel chu jipi toh cha, Lhunpi cha kiti, Thadou chu neo pen na. Le Thadou chilhah chu, Sitlhou, Lhouvum, Chongloi, Hangsing, Haokip, Kipgen, Singson, Singsit chu kahi uvin na, teng le, ka pu ka pauna in jong numei jeh a Thadou le Doungel ucha kikhen ti nong, ana kisei ji in na. Tulai ka vetna hile, Pu PS te ho thusei chu ka ngai a hile, Thadou chu Haokip le Kipgen ajitha anu toh cha ahi bou ve ti ho, ka let jouva ka hin he in na, ka hin jahdoh na chun ka lung akidang jeng in na. Ti chu hi ahile, ti numei jeh a Thadou le Doungel kikhen ho ana kisei kit na. Hijeh a chu Thadou hin eihop thei pouve ti Thadou kahi tham Haokip ho ti ho sei ji uvin na. Ka gel a hile, Thadou vin ti a chu hi chun any Kuki tribe hong abol uvin na. Thadou vin eihop thei lou le, len pen upa te Guite ho khu, Paite tribe khu Guite ahi jeng in na, Zomi a kikhai ho khu, hiche ho khu bel leu kilom ta ahi a, ama aneo pen hop jou lou jeh a ti len pen pa bel leu kilom a, chong si deh lou, any Kuki tribe khu khu na. Kei vang ka gel a hile. Hal khat, hal khat hung nui ji tang o, na serious val chu. Kei vang ka gel a hile. Ti khu na dih thei kasa behseh hi ka lung adong e iti ham. I kei het dan vang chu thengpet na sei dinga chu. Haokip chu iti Thadou hi tham tulai a hi chu ho ngen ngen kija kija jeng ana. Ken ka hetna kona chu, ka sei banga chu, i Sehtha in Thadou hi na, Guite Thadou ngel Thadou hi na, Thadou chilhah chu Sitlhou, Lhouvum, Chongloi, Hangsing, Haokip, Kipgen ti a kana het hi chu ken na. Guite jong chu gelset da leu kei hetna chu thusim a kija ka sei bou ve ken na chong chu. I khat, sohnu toh cha ti da, tabang a chu, thusim a ka simdoh dan chu ka sei hi. Cha chu, changpang a sel a chu, nisa kona hung peng hi ti a ni Gui Guite ti a khu ana sa u hin. Doungel pa chu hile Lhunpi toh, ajipi nu toh cha hi a Lhunpi cha hin a chu, upat hina chu Doungel lo chu neo lo hi vang a chang na ti tabang a khu kana ja hi na kei ja dan a chu. Kei nei ngoh hi vin lang na. Chu ka thusim ja dan chu ka sei hi bou vin na. Ka sei khel a nei ngaidam u vin lang. Ja Thadou le Doungel chu ucha hi ja chu. I tua ka nei, na gel set diu khat chu. Chu mihem hi le Thadou si ti nam hi dam hin ti kitiu hin na. Ken, keihon Thadou nam a ka geh ka lah pau chu nampi kati pau chu Burma gam a BC khang a Thadou pa khu ahi in na. I boncha va hi na pau. Tua khu Juda jong nam ahi in hi vang a, Juda jong mi khat Pakai Jesu sei jong um kit thotho ve hi. Pakai Jesu Juda phung a hung peng hi kiti in hi vang a, Juda Iskariot kiti, ama nung jong Juda mi um kit thotho tabang khu hin na. Keihon nampi a kati pau hi Thadou, Doungel toh Guite toh ucha kiti Thadou pa hi kati, ka mang pouve chu chu. Ama kon ama chu lha chu kina ni vang keihon chu pa chu ka sei pouve ti chu. Ka hin sei chen hi. Ale Hun festival a hung jao soh kei uvin, Hun ka mang uve ti khat in mipite tepna dan in la khat hin sao le. Hung o ka nam Thadou chate, Thadou Hun festival a din chi taute, keima tah ngei jong, Thadou chanu khat ka hina a, ka festival a din ka kigong e, koima eng hotna a che go ka hi poi hin gel se hi be vo. Ale, tulai tah, boi lai tah toh, Manipur langa kitha kimat a um jing toh, Ukhrul langa jong boi jeng jong in, hitobang dinmun lai tah Thadou ten, Hun nahin man jeng u hi, mi tamtah gel thei lou um in a. Kut festival jong kimang lou phot ahi tan, sani nikho chan gei a hi, hung boi toto hin na. Hitia a gel thei lou ho hi, ipi tin na vailhah nom am? Mang nai hih uvin, akima vang hi poi, hinla thi le man kitha kimat um jeng jong toh. Hicho hi man nai lou va pha ham tia lunggel nei ho a ding a na ipi vailhah nom na nei am? Chuvang chu kei vang hun dem ho seina hin tin te a ti la gal lai lai ang chavang kut gol nop ang mang tho tho va ipi sit nop mam chi. Tua bon ti la banga gal bon be ta lou. Tua kei jet si ho le Khemchand thong kihou tau va Guwahati ho a jong na. Kimuto ta va na, ting le, Kuki ti ho student ho tong ga sei dinga, ma ho lhat khom thong kimu le le ta, boi ka sa hi be enge kei jong hi ja ka kigot he ipi. Ma ho bon a cham, kicham ta bang bang ta va sit nom he ka ti a ka kigot he kei jong. Ale, no Michael Lamjathang hi na. Ama hi tu hin Imphal a um in. Imphal a hin hun festival man ding jong togon anei uvin, hoilai lai koi koi ham jong akou uvin, abanin Kuki hi akhuti dem dem jeng, Kuki hi mihem ham, sa ham, gancha ham, kihepoi ti chan gei na sei na. Hichi nangin ipi ti na hilchet nom am? Kei vang sei ding, chu chu na ga sei leng ama chu ka panpi nong hi di pon na. Ama khu ipi jeh a ta hung um ham bul khol lou chu ma mo oi mo mo uva na. Ahile ga sei ding a chu henge. Kana sei bang a chu British ten Thadou chu Kuki he ti vin thakhat he Thadou chu Kuki he. Political identity, Kuki real identity Thadou kana ti in ken nong na. Ibang a chu phat chom khat jouva kona chu Manipur dunga khun nomenclature a Kuki hin mang ta vin na. Ahi ahile, ipi dinga chu, hibang a chu pao ho Thadou pao kiti tho tho va hin na ahile. Thadou kahi poi ti a, Kuki pao Bible hin ta va Kuki, any Kuki tribe hin sim uva ti nga le, any pa loi doh ding Kuki tribe le le hi sa ding ta togon hum kit na boi masang jep ho a jong na. Hi a le man chi chi hin bol khu. Ti a chu min ei bol kum le min chu mihem hin a chu a Kuki dei min ngailu loi min tin Thadou min ngailu loi min tin. Hi le Thadou min ngailu loi ka pu ka pa min heta ngailu loi ho ding a chu chu iti tho a tho ha ta chu. Jeh a chu ma jong ti a hung um doh ahi ti a ho kei man ka gin ka gel hin na. Ati ngai le. Cha ka gel he ban nei doh nom hen dong kit no. Ale, nangin, nangho na, nangho Assam langa ho hin, Michael hin apom tho vam? Lamkai dinga. Keiho langa, Assam langa ho vang hin pom lou mala ala a chu, kei bol, kei hi dem pen kei hi mai thei chu thing pen a sei ni. Adang ho se se ma tabang khat be um be le o ti u pom so kei. Assam a Thadou, kei het lou sen ma pom so kei u. Ngai tang, Assam langa Thadou ho hin, ama khat um da le, Thadou hi mang de ta, imin nong kija doh lou de ta, ama cha khat ja hi ngai bou he. Manipur langa, Manipur a Thadou khe ti ho khu, mi mei san hi uve na, na he nam hi na dinpi ngap chat lou. Thadou ngailut leu, Meitei gal a chun Thadou min be pansah ta, te, ta u Thadou min nong gal bol ta ve ta u, Thadou Kuki kiti jing ta, ipi dinga um lou lou jou hap be va Thadou sel mang le leu ham na. Ti a khu, langa ho hin ti a bou cha sei u chu la. Ahile, Michael Lamjathang hi nangin na, mi tamten jong na sei jin comments la dunga na. Michael Lamjathang le Vasi kicheng u le pha ding he, Thadou te dinga jong go man lu ta he ati ve na. Nang thu na he in, thugil tah tah na he in, hoilai lai na hin mai khom ham lei noi, hoilai mithi khua pa na hin lai doh ham na. Thu tamtah mi he lou lou ho jong, lekhabu a um ha um lou ha, a lekhabu mi jong na hin sei doh jal jal jeng in na. Ni chu hi. Ale Michael hi nangin halkhat be deichat na nei tho am? Deichat min a chu ka mu lou mai Pathen tabanga ka mu hi. Deichat lang sang ho ti a neo val in na. Ama ji ga ding chu, ama ji ding ga hi thei di chu le PhD ham hat be kichai hen lang pao lam nong ki ol mo hen lang sap leng tong ke pao jo sa kihou thei le vang chun ga gel thim thei ya. Ka lungin nong amat pha lou jeng he ama ji a ga pan di vang chu. Amat pha lou jo lou jeng he. Biren Singh Chief Minister ana hi lai in Pi Nemcha in. Tua i Chief Minister pau hi ho dinga i Pathen u tobang ahi ana ti bangin nang jong Michael i Pathen tobang in na mu jeng in. Chuvang hi. Mo thu hi poi na. Ka ti na chu na. Pi Nemcha chu Biren te, ti a sei mla Thadou te Pathen Biren ti ti chu na. Ama chun Pathen, ka Pathen u he ti lou chu, Pathen tabang bou he ti ya na chong chu silam ta. Ga se kani ho gam chin ho ga da da ho chu, ho chu bol da ta ba le hen. Sei banga chu missionary tabang bang ta im chu, chi lang sanga chu sei bou chu ma chu. Missionary te chun gal in bol khuma in tha chu ahi tan na. Ahile, tu hin na. Tu la hi, hello, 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 hello. Ka ti na chu na. Ti lang sanga na ga la kit vanga chu. Tua ama sei na to gal chu kimat lou chu, Pi Nemcha sei a houlim pe na to gal hung um chu kimat lou chu, on he nam. Na hi ti sei phat phat jiu hi. Di na kisa u nam? Ipi dinga nahon nahi ti dem dem ji u a Thadou i mana ko. Akidem poi, Thadou. Koima Thadou le Kuki hina jal a kidem poi, lamkai hina jal a kidem thu hina. Ahile va, Tulai lai a houlim chu chun gal kiti chu min tong ti jong gel lou lai pi chu gal dinmun pa chom hi a, gal masang pe a chu sei chu chom chu me bi a dem dem jong kahi sah lou pi a ken. Ale bola hita na sei phat vai le chief guest khat bia na kou lou ham Assam lang hon? Koi em? Pi Nemcha la. Sei phat jouse chu, Assam lang hon mon adei pouve ma ka Thadou chanpi hon, ken bou ka sei phat da, ama khu Kuki hi bou ve ti kit na, Kuki hon Thadou chu na sei va Assam langa ho hin, Kuki hat dinga Thadou kilepna man bou ve ti kit na hi la, Thadou chanpi hon. Hiche keima gel dan in a Kuki Thadou hi ha sei sei dau te, pangkhom utin, na, malam, ngai ta, ngai ta. Malam no tau tin. Pankhom ding. Thadou bou ana bou. Ngai ta, ngai ta. Pankhom ding na dei va le ipi dinga chu gal kipatna chu. Thadou Kuki jong na ti lou piu, ka sei dinga. Nemcha le Lamjathang gal kichai chai le ne, Lamjathang to Nemcha tha ding, chai doh ding, teng Thadou thu suhthip ding, te a group jouse a comment jouse a na sei ha group ma na post. Chu pankhom ding dei ni u ha le. Ka question hin donbut ti le. Hiche group a kisei ho jouse hi, hita group a kisei ho jouse le. Na lunggel ho na sei di u chu la social media a. Vasi jong Bengali ho ibou ve kiti chu lai chu group a ho tahsan dam. Nang Bengali ni ham? Mi tampin khat le le a kimu lou chu group tina kia group jouse a kimu ya na chu khu mi lunggel tah tah phondoh hi chu. Hichu chu na ki control diu chu la tia kitu din dei va le. Hiti pi a chu iti pankhom thei diu o. Hiche a khu na dem dem pau jong tia khu umdoh a khu le. Ei that di ei man ding ho lai ti ka pan tham tia khu umdoh a khu lo ahi chu. Nangho jeh a kol le vai ten ei noise tau. Na jongsah le na lol ka bo tan na, na changpang sena a ka nei ding ahi. Keiho jeh a kon ei noise u ha, nangho jeh a ei noise u ha. Koi ha, Thadou le Kuki kikhenna hin bol a gal hin pan da, Thadou Kuki pa Kuki hin ti a Bible hin ta na na. Kuki le le an kila atama Thadou te gal hin bol khum a chu. Chi khang khang a mang lou di ta chu o. Keiman ka gel, keiman ka gel, ken ka gel thiam na chu. Het poi. Ken ka gel thiam na chu, na het chet lou le chu chun mi mo dem dem. Na het chet lou po pi pi vai Thadou ho le le no ei mo mo, no hong kikhol ta bang. Ei hong kikhol ngai chu mi le le oi mo di lou chu. Ahile, adang, topic dang lang hung lut in na, nang jong hi Thadou thu kisei kha le na ti phul jeng in na. Kei vai nang hi adang a kan mu lou chu. Kuki chanu. Kuki chanu, Vasi ti me me ka dei khop lou ta chu. I pu i pa khanglai thusim a, Asi Jolneng ana kisei chu na. Asi Jolneng to kan te ka ta chu. Hiti jeh a chu na min tunia pat a hi, hiche eini kihouna video na ve ho jouse a dinga ka sei hin. Tunia pat a hi Vasi hi. Jolneng khang a bon ngai te, Asi Jolneng khang a bon Kuki kiti ging lou lai a hiti. Kuki chanu nei ti o. Agin lou thu chom hin tin na. Nang hi Kuki chanu na hin, ta chanu, Kuki chanu momo na hin, Thadou ni na chu achom in koi u tin. Nang hi tunia pat a hiche eini kihouna video ana ve ho jousen, maban le ahet diu, Vasi hi, Vasi hi tapoi, Vasi Lhouvum, Lhouvum chu chomkhat koi lha phot u tin na. Vasi Jolneng iti diu hitai. Injo le na Facebook jong change ta o, Vasi Jolneng tin. Abanin, eimite hi khang thusim a melhoi tah, a melhoina hi mun jousea kihe kiti khat na. Nang seidan le lekhabu ana kijih chu Moltinchan. Moltinchan na. Vasi Jolneng, bracket a hi Moltinchan na. Thingnoi ho faction um tabang a hin bol uvin. Ale va nangin, ka YouTube channel ho hi nana vet ji tho am? Pha nasa nam? Henge, nang na khantou, nang na khangtou pen e YouTuber ho lah a le in. Ale, kei ka YouTube channel na vahchoina ti dam na seiphatna la khat hin sao le. Sao deu a na sa di chuvang hi. Na sa sa chu, sa sa sa, ka khop mi ta chu. Ka sa ta. Sao, sao. Sermon Zo channel a khangtou pen e tulai YouTuber ho lah a. Koi koi ham atet ngap chang kiphong u vo. Ama hin Thadou apom le apom lou sei hih u vo, ti tong o. Henge, henge sei hih u vo. Ale tuhin, tunia kipan hin na. Tuni Good Friday. Good Friday 2026 ahi toh kilhonin keima hin na min dingin Asi Jolneng ti pansan in Vasi Jolneng kahin ti tan. Hiche na kipana khat la hin sao le. Ka kipah ngei je, ka min Vasi Jolneng ka chan hi. Vannoiya kithang hen Vahsi Jolneng. Akhang akhang in kithang jing hen Vahsi Jolneng. Vahsi Jolneng, tah chanu, Kuki chanu. Na, tah chanu, Kuki chanu, Vahsi Jolneng. No, Thadou chanu lo ne, kita ngo itong chu. Eh, Thadou chu kati lou ne. Tha ai lou le, Thadou Kuki chanu ti te o. Oh, kholou, kholou. Kuki chu mang thei lou ding hi ana. Ana nga ding a jong. Hello ha. Pida mangmo do kheu tu le mangmo da hai. Mangsa da jing te, ka pom poi. Ai le, tulai hi YouTube lang le Facebook lang a na hung ha viral che che na. Na income hi tam che che am, ipi ti am? Tam che che di poi. Kiam ha. Ka Facebook ka na mu chin da pa suspend ka mu in 11 April bo pha de ka ti la ka han, ka na ha mu na pen pa tabang jo ji lou chu, dang hoi. Acha. Ale va, hichi nang na het dan hi na, nang na het dan hi a chom jep ahin na. Hoi lang lang not ham chu ke pon lo. Hin la tulai hi, no, nang ita, ana ho lang ti dang ham na Assam lang ho a dia. Michael Lamjathang le Assam lang ho. Thadou boi a na hung boi le. Thu hung kisei la la kha jong min na. Thadou hi Haokip Kipgen sai na neo joi ti tobang khan ham. Thu lam leng um le le khat hi ipi ti ha nang het dan a. Chubai kong ka let jova ka het na na, ka lungdong ke chu. Ken ka na het dan a chu, Sehtha in Thadou ahi na, Sehtha in Guite to, Doungel to Thadou ahi na, tin le, Thadou chun, Sitlhou Lhouvum, Singson Singsit, Haokip Kipgen Chongloi Hangsing ahi na, ateng Doungel chun, Touthang kiti ho na, Tuboi kiti ho, Lotjem kiti ho hi. Adang tamtah phung a um e cho chu ahi na, tin le, Guite pa hin, Lamjang pa lou le Guimang pa na, lou le Khuptong kiti ho ahi na, ti a chu ka het ahi in, cho chu, hiti a chu ka het ahi in, tua hi Haokip le Kipgen Thadou sangin a neo jo e ti hi, ka lung kidong ahi, pu le pa, pao cham tua jong numei ja a Thadou le Doungel teni ucha kikhen ti hong, ana kija a na. Thadou pa a chon ding nikho a hi, chon tul thu ma che le, upa um lou jeh a, a u nu in, ana it pi chu, na u hung teng ti ham khat asei, abang khat chun na u hung teng a, le ken na min ka pe tei dam ati le khat pa a it na le in lhase in na, abang khat chun, a upa um lou jeh in a it pi in khat pa lhase ti a jong thusim jat ni a kisei in tin, ti ho a bou chu ka het na ken, Thadou chu lha a bou ka na ja a na, Haokip Kipgen ho kiti ho chu Sitlhou Lhouvum kiti ho hi, ta Haokip Kipgen, a jitha a nu to cha chu Thadou hi, ti ho vang hi, ka let jova bou ka het na chong chu Pu PS ti ho loi, seina a bou ka het na hi. Cha kuna hi, hung viral ti dam nam sung ma ho nong lamkai hung pang uva na. Ti a bou chu ka het hi, kei het na tabang kitoh poi, di ong ka sa thei he ta ong ka tahsan he, amaho chu sei chi pi pa. Ajeh chu, amaho hi ga sei dinga dem na man louva chu, Haokip, sopi ho Haokip le Kipgen hi, phung le chang thu dola le neo tha an kiboi kha uvin na. Keiho het pa hi, keiho Elmun te Sitlhou Lhouvum ho hi, ka het na u hi kichil chet ding le neo tha ang ka boi lou piu, ka mit mo de du bang va tu khanga hi na. Keiho hi khanggui het dan hi, kitup chet ding a, mi hon ka phunggui jong nop na ma ei sem pi u hi va, keihon ka kihet u teng a le. Elmun chu, amasa chu apha ali in ti ho chan mong asei va, keiho thusim a hi Elmun pha ali kha lou. Ni el jo hi hoi va la na, ni sa ti kiti apha ali ati ho a jo chu ka het va. Min thusim hi ka nop nop ma ei sem pi vang keihon keiho a di pa ka kihet chi uve. Chu ka sei nom he. Pha nang hi na het na hi, hitia mo ma tha ding hi apa mai jin ni khat. Ni khat phatah in khang thu sut tin na. Nisa pat leiset, nisa le lhapi hung kisem a pat hung che su su ding, Thadou Lhouvum Sitlhou ti ho khu hin su ding, tin koi tin na. Khang thu hi na he gil mama in, adi adi lou chu thu chom in koi tin na. Ahile, hitia tulai khang a ding a, hichi khang thu, phung thu, khang thu, i su su hi, phachom ham. Ipi a man ding ham. Phachom lou ken ka sut lou pi ne va chu te sot e na sei pi ya tulai a hon social media a sut nu chu la ti a sei sei ngu i Thadou chu Haokip Kipgen sa ne va iti ka hi thei di ham, iti hi thei diu ham. Haokip Kipgen Thadou ho hi, hi ne kihet lou Thadou lhem ki Thadou sa iti a bou sei ji ho. Nang hon hi u chu sut le le jong hi ken ka sei kha lou pi chu. Mo a mi tu sei dan ho ka vet a di ka sa di lou na. Ga reply ti a hi jong le, mi ei sei sen te gam tin kiti a na kibol nom kit lou chu, di lou het vang a. Khat ve ri u non group ma vang mi khat ka reply a ka kinel doh hon chu, ka kina doh hon chu, ti chu kei vang chu, kei vang chu phung le chang thu ho sei sei dau tin, ji jong ji dau tin, ei ti hin, i hi dan hiu tin, Kipun khom na ken kasei kajih lou lou, mi sei dan ho kamu ho kasei chu. Aha sei jong ken kasei kha o chu ve tang na in ko ho na sopi ho bou chu. Social media a ti a sei jong. Inop le thingtum kitiu tin, inop le songtum kitiu tin, inop le eimi kitiu tin, hiche phung le chang, hiche Guite, hiche a Doungel, Haokip, Kipgen, Lhouvum, Thadou. Hiti kisut sut uva ahile na, nung bek, nung bek, nung bek itho diu. Achaina le, kokhuai hi la diu. Kana lou. Hiche sangin kipun khom utin, Michael toh hung kicheng in lang, nampi hin sem toh kilhon in nangni jong insung kitup tah khat hin sem uvin lang, na, hiche langa koi jou tin. Ale va nang nahetna, phung le chang thu a nahetna, agil toh kilhon in thil khat nadong katin na. No langa, Assam na lamkai ho kadoh teng le koima chan eiseipeh nom pon hiche. Dimasa toh kidou huna. Dimasa ham Karbi ham kidou te chu. Ina kidou chu. Karbi. Hicha chu, Karbi te toh na kidou na, hicha chu kum ijat na nahi tam? Cha chu kihet lou chu la kum 7 ho kahi di ba ha. Napu napa pen masanga thu ho jong nahet le, hiche thu hel khat hin sei tang o. Hiche thu vang hi ti ahile na. I ga sei dinga chu, keiho kho a kona hung kipan na chu o. I gal na. Acha. Keiho kho Thingcham chu hung kipat na chu. I Thingcham hi a. Chavang khu na che ho na. Chavang khu na che ho. Cha kei neocha bou khi Diphu a ka um chu Thadou venga khu na. Ka um in tin. I abei la a chu kanu upa, kanu unu jipa, kanu len kapa len nong. Haokai kiti na, Haokai kiti ma chu jaovin tin. Ama toh teng le amin chu kapa Paongul hi a khat pa chu khat chu hile, Nehgou Lalpa na, amaho thum chia kapa Seilam amaho chu, Chavang khu na thil chu a chi uva. Teng khat chu kapa Paongul, pa Paongul na, ama chu hi uva. Kile lang uva hi, mi thum chu masa uva hi a, khat pa chu nunga chi a. Mi thum masa ho chu, Karbi hon na kai mang u ta, adil chu kile lha, anung pen pa na mu, anung pen pa su chu amaho chu, ana tha u ta na. Hicha chi ama lhuna kona chu bei u, abei thu hung khetna kona chu gal hung kipan ahi. Ale vai chi hung kiboi, Karbi te toh hung kiboi ahi, nangho Thingcham kihal am, mi athi adang ana um tho vam? I kha, KRA ten aga puidoh ta u pi, ka ven jou lou diu ahi ti a na, aga puidoh uvin tin, Longjit gal lang hi a na. Aga puidoh uvin tin. Cha chu, ti ngai le, Karbi te chun lang chu gam bong gam pha jep kai nung mu a la choi na chu ya na, chu lou Karbi Anglong lang lhang chu ya, in nong tam the lang chu, ma nong avet lel pen u chu gam bong pha, a gam bong nom, climate nong nom, it nong it pen u na. Ahile, vai chi na, nang het dan in. Hiche na pen masang, na pu na pa pen masang khang thu na het het le, chi na jani khat cha thil so hi, a chi na cha in het din na. Eimi te ijat kithi a, a Karbi te ijat thi uvam, nang het dan in. Chivang chu, hiti a le, en nong record na, kisim doh jong jua kisei ya na. Eimi te athi jat, Karbi te athi jat record chu pe lou chu lamkai hon. Cha lamkai hon chu ape diu dol hi a. Hilou, lamkai te pe lou a. Um chu la na, milham in, milham hon hiti a het nu khan um chu la na. A record chu hilou, official record hilou a. Mi hijat athin, amaho hijat akithan in, hitin, hitin, tin na, kho hijat, eiho kho hijat akang in, akihal in, amaho kho hijat akihal in, ti khat hi, milham jousen ahet thei khat um chu. Adih, adih lou thu chom hile na. Thu lam leng ti ding a mi chu kan doh he. Eiho sei, eiho vang chun Singhason sese, lhang sese, i chan u ya, amahon atou pha nau khat cha chan lou piu. I khat, eiho ga sei dinga kei hetna bei vang chu tile, Moldam Diphu, Moldam koma ana cheng, ahal lih tho u, cha chu, ka pa Tonglal chanu, ka pa Tonglal chanu hi a, tinga ahile, Vanneihoi na, ting le Kamboi. Kamboi hi a khat chu, khat pa vang chu min kihe poi, Diphu Moldam koma khu cheng u ya. Ahal lih lih uva chu, amaho chu ahal khum u ya, anu hung kap luna Diphu a Thadou venga khu um a kap kap venga chu thu chu sei in tin. Amaho chu mi Diphu vela lang na ki um ji a chu hung ji uva kihe ahi chu na, amaho chu na. Moldam kom, Diphu ta chu kei ni ka nu le ka pa nong in mun na chu a cha a khu. I gal jova kona chu suhsa um talou in mun nong kilut thei talou tu a khu amahon gam ho jouse amaho min a kei va tou pha va tia chu ka chan u ta. Dang chu Moldam la a chu ka chen thei talou piu. Ting le chong chu bei a ka het na na ka het dan a chu. Gangjang ho chu ijat hi ba ta o ting le i Basamari a he kon nem kiti ho amaho chu athi u mial si a na. Kei het dan a lang athi jong ka tam het deh poi mu a, ho le veng ho lhang ti ta a kichan jing bou chia, i hol nga mi athi ta ka tam het val deh hi e, Pathen lungset in. Amaho langa vang chu, amaho langa vang chu i thingnoi ho khat seina a chu, KRA hon seina a chu. Karbi kho khat ka del khum uvin hi le cha chu. Te se ho vang chu ko, ka kou doh uvin na, akho u chu ka ban, in ho ka ban hal chai pi uve ti a, ti a chu sei in tin. Ale eimi te tua, kho lhang khat a kichan e nati chu kinung chen kit tho am tua? Kicheng thei talou pi, kicheng thei talou pi a. Thingnoi ho nong, amaho tu masanga Karbi Anglong a kidel tutu sang uva chun lang chu sai ngap leu pha dia, chuong chu sai lo dil gel thei kit lou vo. I thingnoi ho hin ana lel tho ham ahilou le, ama not tho ham? Ka het lou pi chu la, hi chu galkap langa vang chu zo tho, ajo u tabang a kilang tho va chu kati na chu, hi vang a chu gamlang ti le eihon bou kichan kit na na, chi pa ja a chu ka sei thei lou pi a ken. Tam mo mong dan ham amaho hi? Ha? Karbi te population tam mo mong dan ham? Tam a tam u chu o, ta sim ding amaho cha lak lak lang hi ang uva chu o. Kiboina jong chu, amahon ahet phalou tam a tam chu keiho, eimi to cheng khom hon bou het hi a na. Ka chen khompiu, ka kom, ka vel a ho to bou ka kiboi u a, amaho chu. Ahet phalou tam a tam u chu amaho. Hamren langa hon nong gal chu ipi ham nong he pha hi ve ta. Ale va nang hi tu hin, na kum jong ahung tam che che tan na. Kum jat mo mo nahi tam? Ka kum ei dong kit ve to. Ka sei lou de kati chun het lou ham. Ale na pian kum bou sei le. Amasa ka sei chu kit de het lou o. Ka pian kum ong ka sei lou de, ka pian kum ka sei le na het doh ta hi do. Na pian kum a pat, ka het lou di tin sei jeng o. Iti kum vel ham? Ka pian kum ka he poi kiti a ei dong a masa a jong ta ei ga doh kit chu. Na pian kum a Hun Festival ho khu ana um tam? Hun Festival hi, va hin man pat nau nai cha bou nai chui. Acha. Ale che lai chu, na pian lai chu ana um nai lou na. Na pian a hin a, na upa, na unu, na, kum ijat tam? Kei len pen ka hi. Pen sung uva ding a. Abana nang noi a hi numei ha pasal ha? Numei. Na noi a nu to kum ijat a na kikhel uva? Keiho ka kinon uva kum kei a ka pen u. Kum khat na ka kikah hon bata. Acha. Ale na naonu kum ijat tam? Ka het lou pi. Na sei nom lou mana. Tua kan sei na hi na, kan doh lou na hi. Keiho lang a hi nang hin star hi tam tho chu. Na number hin thum jong tam a na. Number hin thum ho chu ken ka seipi jeng chu direct in ipi, kei koma ipi number na thum am, kei hi phone book nei hi sau ham. Direct in Facebook a hi hello ti leu chun na hin reply pai jeng diu va sin comment ho jong khat cha reply lou nei poi kana ti jin na. Chu nang hi tulai ta hi, na toh na ong to banga hi nang hi vacancy hin del hi tam mo mo di hin na. Pasal nang hin dei cha ho hi tam tah tah na mi alom lom a nang koma hung tao ji diu na lungsetna thum a. Hicho hi ipi ti na la choi nom am? Koima chan ho ei dei hi ka kimu jou hi, min kimu jou lou nu ei ti ji nau hi. Kipa umin, Vasi toh kahung kihounau hichan hitan tin, muntina um kakihounau na ngai lou jouse, keima le Vasi Jolneng a panin Good Friday chibai le mangpha. Kakihoulimna hon chu ito nabahsah uvam? Nalunglhai lou jongleu hin seiuvin lang, nalunglhai jongleu hin seiuvin lang, ajeh ima jong comment bol uvin lang, comment a kiheto kit tau hite. Bye, next video kitna dingin jong nakiu kit uvin lang, next video teng kimuto kit dingin nakigong cheh tau hite.